Cɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth ki lar yɛ tɛth. Ɛnɔ. Ɛn dämadun yɛ cɛ mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔdä, cɛ ben ɛn tämɛ. Kiɛ kɛ run waŋ mɛ, kä Europe kä dɔɔ cäŋ dɛr gua̱n kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Lar yɛ tɛth lɔaac kä bak kɛ lɛr cum ti lan ka lät yɛ cɛ ben kɛ cäŋ 16. Kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ. Ɛn go̱o̱r ɣöö tëë bä bi lat yɛ mi la cum. Generally walɛ thilɛ agenda, so bä lat ni yɛ ko̱o̱r cum mi lat ni Nuɔri in general. Ɛnɔnɔ. Bä ku riep ni orally. So mi dee lar kɔn, ɣöö kɔn Nuɔrä, a lar i̱ kɔn lɔŋ. Lät kä kɔn mi ji̱n guic most of them. Gua̱n tɛr la ŋun ni decision ba nɛy ti bi decision kul ben lath kä practice tin bi kul ben la lät. So kɛ Nuɔrä bikɛ rɔ ko riɛm gɔrɔn thɔŋ. Bi kul lɔ nyu dɔl na. Ɛn riɛt mɛ bɛ lat kä lɔŋ it most wëë kä Lɔw. Inɔnɔ. Yɛn Lɔw diaal ci ma jak ko bä kärɔ ti la gaat lɔɔkä. So mɛn daan, mi bec bec kä mi guic yɛn bi diɛl nak yɛ lɔŋ mi lat kɛ yɛ duɔɔr kɛ yɛ wee cia thil ni ti tɔt. Ki content ti lɔŋ mi lat kɛ cɛ jɔɔc yɛn diaal cia wee kɛl cia rɔ wuɔl thin yɛn ti thuɔk mi lat kɛ wut ya̱r yɛ ga̱a̱c kɔk. So let me tell you, my people. Ala kɔn i̱ ruac kiɛ kui̱ Nuɔrä. So ci nɛy ruac bi päl bi nɛy jɔkdɔ bi nɛy dhil thop kɛ cäŋ bia te puɔ̱c kä mɔ. Bi nɛy bia nɛy ti kɛl kɛl bɛ wa ŋa̱c kɛn ɣöö raan ɛ wut mëë dan ɛ dan ɛ ci na te riɛk. So kɛn lɔcdɛ bath go̱r kuan. Kɔn lat kɛ mɛ yɛn kɛ liw go̱r kuan thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kä nɛ kɔn di̱t ti kua bɛl raan bɛl a PhD ce̱tkɛ rɛ ga̱c kɔ ram PhD mi nyothɛ cɛ dee nhɔk ni wä ba na näk ɛ tetdɛ. But kuän thil ram mi cɛ puɔt. Kä education cɛ dɔɔr kɛnɛ daar cɛ woc kɛ daar ɛ natural mi Kuoth i̱ cak la dar. So cɛ cäŋ a ji̱n scientist. So cɛ daar kä go̱o̱r kuän la desire kuan cɛ dee pen ɛn wä ci wä kɛn level mɔ. Jɛn bi kulɛ ben kɛ ram mi di̱i̱t mi ca rɛ ga̱a̱c kɔk mi mat di̱t runi. Kɛnɛ di̱t duel gɔrä kɛnɛ bi na mɛt kɛ ka̱a̱cni. Mi yɛn guic yɛn ɛ ɣöök kä ɣak ji̱ ji̱ raan ɣak ji̱ ji̱ nɛɛnikun kä ŋa̱c jɛ riɛk la̱t kɛ mɔ. Kä mi ci riɛk la la̱t kɛ mɔ ca ɣɔak kɛn raan. So dee jɔɔc dee raan bä kɛ dör in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ kɛn ja̱a̱ŋ bɛr kɛ dhɛl da̱a̱ tëë ram mi di̱i̱t ni bä kä parliament mi jäl kɛɛl kɛn jɛ kɛ governor. Mi dee kɛ jal kɛl mi dee delegate kumɛ di̱i̱t mi dee a ja̱ŋ mi dee ben ka Akobo. But kɛ ŋa̱c jɛ dɔɔ mi dee wä lo̱k naath mi kɛ nɛy ti pɛl dɔɔ dee kɛn wä lo̱k dee reaction wä tuɔɔk ba dhil naŋ ni gatdun yɔɔk kui̱ yɛn wä nak kɛ wä nööŋ mi jiɛk jiɛkdun bɛ cu wiam mi go̱o̱r yɛ bi ja̱a̱ŋ bikɛ cu survive thil ram bi te riɛk kɛ. Gua̱th diaal wä rɛy Nuɔ̱ɔ̱r te insecurity la naŋ ni gat Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ rɛw ca kɔn state kɛ rɛw wa mi wee wä wa wä nɛn ji̱ wee jɛn ŋak. Cäŋ nööŋ ni mi jiɛk ba päl wä ben ji̱ nath ba nyuɔɔr thilɛ mi jiɛk ba lät kä jɛ kɛ ɣöö ba luɔth kɛ ɣöö gat wec. Kä jɛn a bëë kɛ dup mi jiɛk bi na moc kɛ riɛk mi la luŋ. So mi wä ni ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱diɛn na wee a jɛn ja̱ŋ go̱o̱r kɔn ci ben. Ram mɛ ba mi bay ni wee ja̱ŋ kɛ ruac ɛ thok ŋɔɔr. Kɛn ta̱a̱ ŋa̱c ɛn wän ni dɔ̱ raan wee cɛ ci ŋiɛth cɛ rɔɔd ri̱t. So kɛl mɔ kɛn kɔn state kɔn duɔr ɛn ku gɔ̱r kɛ psychology. Kɛn kɔn state ɛn wee psychological influence mi ɛ ti ŋiɛth kä duk run ŋuan kä ci nhɔk ci accept. So la jɔɔc ɛ bɛ puɔ̱ny ni kɛ liw bɛ ri shape. Nɛ kɔn ti te kui̱ ja̱a̱ŋ tɔ so cikɛ tekɛ reshapement psychologically ca kɛ reshape la ja̱a̱ŋ kɛ go̱r mi̱eth kɛn ta̱a̱n ca influence la kui̱diɛn kä ɣöö tëë thuɔ̱k mi latkɛ. So ja̱a̱ŋ thil thuɔ̱k lät kɛnɛ. Nɛ kui̱ yɛn celebrate nɛ ɛn mec lät yɛn ka̱a̱cni thi̱n kä lät yɛn ciɛ gɔaa cɛŋ kɛl. Bɛ bɛc kɛ bɛc mi jiɛk kä ba puec mi di̱i̱t kä yiëë, especially ni kual ben jiäkni nyuur tëë pay ci man kun näk cɛŋ i̱. Ci wi̱cdun ku ruëë ci man du lät yɛn celebration ram mi näk na mëë kur liaal nööŋ jɛn ram mɔn. So run bi nuɔɔr bikɛ ben te thiec mi bumbum mi ba wä thiec mi bɛc ɛlɔŋ puɔ̱nydun. Inɔnɔ. Ala mi ci nuɔɔr cɛ wä fail. Mɛn ci wä fail kɛ jɛ ɣöö Kuoth Nhial tëëkɛ guic kä mi latkɛ. Population ni di̱t ni jɛn bäkɛ nuɔɔri ci lɔw. So nɛy ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn ti mi wä kɛn wä low wä kɛn wä te resistant wä kɛn wä kɛp kɛɛl. Bɛ dhil succeed even though thil yɛ thi̱n. Nɛ mɛ run bɛ kulɛ wiaa riɛk kä yɛ. Kɛ bɛ wiaa kueth mi ci bi thuk i̱ ben zon bia ti ji̱ nath wanɔ bɛ jɔɔc gɔaa ni wä ca yɛ bi lɛ ŋɛth bi ta̱a̱dun i̱ dan i̱ la yɛ liak kɛ jɛ ba baŋ. Ɛnɔ. Ɛn lat yɛ ruany kuäth tɔ̱tɔ̱ köö thuɔ̱k. La raan kɛɛliw mɛn no̱o̱ŋ kɔn riɛk kɔn nuɔɔrä. Ɣöö la mi jiɛɛk ɛ lätdi bi naan näk bi ŋun lɛl run wi̱i̱ wä ben wi̱i̱ lar cɛ päl ni ŋäc cɛ kɛl ma ba nɛy diaal i̱ näk ba pa̱r wec bi ben nyuur ji̱ nath ba i̱ ka̱m thiɔl in kualɛ dee kulɛ jiäk ɛ nɛy tëë kɔn i̱ kulɛ te dɔt tëë kun amɔ lɛ lo̱k. Ba ka̱m nɛy ji̱. Ŋa̱th ji̱ köö ti̱i̱ kɛ jiac i̱ ŋa̱th ji̱ köö ci kɔn lɛr kum ni wal ca ŋi̱th ca ŋäc ɛn ɣöö ŋi̱th bä dee ni cuuc bä kɛ lät dee ti jiɛk la̱t. Ca ŋi̱th ca ŋäc ɛn ɣöö kä ŋi̱thdu tëëdi mëëdan ëë ci ku lät ji̱ ram mi gɔ̱r mi di̱i̱t ci lät kɛ gua̱a̱p bɛɛr kä mëë ca i̱ ben kɔk kɛ ta̱a̱ mëë cuc naak jɛ cuc naak nöŋ gua̱n tɛɛr ba naak bi näk. Ɛŋu ci wä ŋi̱th kä dämä mi dee ben luäŋ nɛmɛ nyɔk kɛ lät nɛmɛ kä ɛŋu bi gaŋ kɛ nɛmɛ ɔ. Kä ŋäc kɔn ëë ci mëëdan ci agreement ëëdan ëë can la̱t kɔn wä cɛ kɔn töl. So nɔmɔ jɛ nöŋ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ɣöö bikɛ lɛt ala bi raan wä kui̱ mi kɛ ŋi̱i̱c yɛ run cäŋ wi̱i̱ na näk wi̱i̱ wä ben ba i̱ nyuɔ̱ɔ̱r bi lar tëë jɛ lat kɛ dueer. Bi jay bɔ cikɛ lat ɛn lat kɛ kumɛ kä ti ji̱ kumɛ kä a ji̱n ku bridge kubri lat man kual näk na ti kam nath kɛ kumɛ ku na confuse. Run bɛ wä ruec wi̱i̱ nuɔɔrä kɛ wä nuɔɔrɛ thil lɔc. Nɔmɔ jɛ no̱ŋ nɛ kɔn ɣöö thia̱a̱c raan easily kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ guëë go̱r yio̱w simply run bɛ luny jɔk bä bɛ luny kui̱c ɛmɛ. Kä nɔmɔ mëëdan ca kɔn practice Junubin duundɛ ɣöö cɛ bä kulɛ ca̱a̱t kɛ nɛmɛ. Nɛ kɔn i̱ te ro̱l jalap mëëdan tëë kun a lɛ näk tëë näk nuɔɔrä tëë näk Junubin kɛ jalap kɛɛl. Ɛ kɛn i̱ ca bin ka̱m ni ɛ guɔ̱rkiɛn a bi la̱th ni ɛ Jubɛ guɔ̱r in dit te ni dho̱rkiɛn kɛ tuali. Kä kɛn i̱ näk na mëëdan jalap ka̱n kä nyuɔth ɣöö yɛn mëëdan cia na näk ɛ jalap kɛn mi Kuoth ni luäk kɔn i̱ te dɔɔr. Ci ni kum jek kua te ni ji̱ jalap mi. So nɔmɔ ka̱n kɛ nyuɔth kɛ ɛ jɛn kual guɔ̱ɔ̱r walɛ. Ni ti kɔn i̱ näk kɔn kɛ 2013 mɛ ni tɛm ŋot ɛ cakɛ kɛ diit ɛ fanani ɛ la puany kɛ kɛ. Kä kackɛ bi raan ben kac ɣöö ba bi la rac ci ŋak ben cɛ gɔaa ba bi na wäk jɛ. Ba nööŋ ji̱ nath. Kɛn ku mec lɛ nyɔk loc jɔk ti walɛ. Mec ti kɔn ya nööŋ both a ɣöö kɛn di kɔ̱kiɛn tɛl raan thiac bi rɔ moc nɛy wä da̱ŋ diɔ̱k nɛy wä da̱ŋ ŋuan. Bi kac kui̱ kɛ bi mec diaal i̱ kɔn i̱ dee nuɔ̱ɔ̱r ɛ ku luäk ɛ bikɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Ba guɔ̱c cu wä woc tetdu ba i̱ wä woc ba i̱ naŋ ji̱ ba i̱ wä ga̱k rɛc. So bi ja̱a̱ŋ bikɛ cu bikɛ mec cu wä ka̱n kä ji̱ ba na bi näk ɛ kɛ. Kä thil general mi bi thiac rɛy nuɔɔr mi bi nyuur kɛ command la dec la tiek i̱ dec ti te piny di ca bi nhɔk ja̱a̱ŋ. A lat yɛ gɔaa bä lɔcdun yɛn general ti la thiac di. Especially ji̱n wut i̱ guic i̱ pan kä social media mi thiac kɛ tam pay rɛ ga̱c kɔ wee mi ku thiac pan ŋäc wal ɛ nɛy ci nɛn pan. Rɛy lɔkä wanɛ wä nyirɔl. So jɛn jiɛɛndu mi mɛn ci rɔ a län ci mɛn ci rɔ a län ba i̱ cual kä Jubɛ. Ba command ba woc tɛr du nyuur ba lɛl yɛ ci retire kä ji̱n wut mi dɔaŋ ba jiɔn yi retire ci lɛ kac raar Jubɛ. Bi luny jɔk kä wa bi na bi tiath dhɔ bi dit mi dan nɔ doc kac wä kä mɛc ja wä kui̱c mi ci mɛc naŋ ji̱ kɛɛl kɛ na. So ci lan baŋ. Ci lan baŋ. Kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn tin ku kɔl nööŋ rik ti diaal tuɔɔk ti kuäär anuɔɔr mi jiɛɛk ɛ lät bɛ na bɛ näk ni jiɛɛk wec ɛ ba ŋa̱c ɛ jɛn ŋa̱ ŋuŋ ɛ nɛ näk na. Run wee ben bɛ pɛl na cɛŋ kɛl kɛ minit kɛl ɛn gar mëë cɛ lat cɛ guic ɛ biɛr ba jiök nɛ ber ji̱ na. Ca raan lo̱k kɛ ŋui̱ ɛ bɛ jal ci ni kɛ kuɔc lɛɛn la jäl kä ruaadɛ mi ca duɔl lo̱k ɛ ley ti kɔ̱kiɛn. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kul tekɛ lesson dee kɛ learn. So nɔmɔ jɛ no̱o̱ŋ na thiac di̱i̱t ɛmɛ kä jɛ no̱o̱ŋ na thil lɔaac di̱i̱t ɛmɛ jɛ no̱o̱ŋ kɔn ɣöö na kɔn gaat kɔn thil mi diɛɛr kɛ kɛ ŋäc kɛn thil mi bikɛ jek nhiam. Ram min bi kul gɔaa banɛ lat ɣöö nɛmɛ time of recording. Mi go̱o̱rɛ video in diaal la tɔ banɛ kɛ download. So irun mi raan ka yua ka jiɛn wɛri ruac ba jiɔ nɛ kun kɛ ti. Ti mi ikɛn lat jɛn. Jiɛn mi ci lat jɛn. So tam mɛ ci na bi jiök kɛ jɛ. Even though i puɔ̱ny li̱w gatdu ba lɔ nyuɔ̱th mi ci lat. Mi lat di kä county dun kiɛ lat di ji̱ wecdun bɛ ruecni ji̱ wecdun ɔ mi nhɔk kɛn ram mi ci na kɔn näk mëëdan, but cɛ wä bɛ rɛy nuɔɔr gua̱a̱th nuɔɔr ŋuan thi̱n ba dhil thiec buŋ kä mëëdan i̱ ci nuɔɔr te riɛk kɛ run diaal i̱ kɔn. Ti guur ti kui̱ ji̱th kiɛ guur dɔɔŋ. Kɛ ba ŋäc ni ideology kɔk gua̱n nak jɛ da̱a̱r i̱ ti puɔ̱ny gua̱n kiɛ gua̱n dɔɔndɛ bɛ ŋuɔ̱t kä riɛm bɛ ram bɛ dɛm ni tekɛ jɛ bä run dɛ nuɔr kɔk mi na tekɛ wä tɛr cɛ thuk. Ti thi̱n forever. Ɛn ni mi ci kɔr kulɛ moc kɛ dhɔran go̱l kɛ can rɔ nath ka̱m raar dɔ̱ jɛn banɛ kulɛ guiy tin nɔ kɛ rɔ thi̱n kɛ rɔ. Kä bɛ ŋot bä bɛ te nɛy ti bi na betray dee country ni kɔk wec mi kɔak ji̱ mi kɔk ji̱ Uganda mɛ ŋa̱t. Kä nɛy tɔ̱ kuay ti na kɔak ti walɛ ba kɛ tit a bum. Ba kɛ tit. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa jak biɛl. Mɛn lar yɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ dɔ̱ŋ kɛ tiɛt di. Kä kɔn nɛy ti ruac ti kä social media so cuanɛ ŋɔaŋ. Run kɛn kɔn nɛy ti bia na tin bi raar a guic ni ɣöö ji̱ raan. Iben dhok kur liak rɔ liak ji̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ci thuɔ̱k ci la̱t. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ thuk ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛkun. So bi ram mi ci thia̱a̱c bi leny. Cäŋ bɛ jal tëë ja̱a̱c bɛ jal tëë ŋu so leny yɛ ko̱ lät ni thuɔ̱k but jɛn thiäŋ ni ji̱ dee dul ga̱a̱ni. Köökɛ cɛn kɛ tin cam kɛn kɛ. Nɔmɔ dee la diɛn wä cuan ŋɔak mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö yɛn nɛy tin te kä Upper Nile, especially kä ŋa̱t kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. So ni jɛr kä social media cua ignore. Kɛ ignore ɛn la lat kɛ yɛn nuɔɔr la duɔɔr bia lɛl yɛ i̱ dɔɔc cɛ dee tɛn cua ignore. Ja̱a̱ŋ ɣɔk te ɣöö bi ɣɔk kɛ kɛn a gua̱a̱r ɣɔk te ca ɣä nööŋ. Nɔmɔ jia̱a̱r ɣɔk social media cäŋ bɛ pak ɣöö mi ci kɛn dual i̱ kɛn guic ɛ ko̱r ja̱a̱ thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ ɣɔk ci ben puɔ̱ny ja̱a̱ŋ ɣɔk kärɔ bikɛ ben kɛɛl kɛ kumɛ ki bi kumɛ bɛ kɛ moc kɛ ŋa̱t bɛ kɛ equip bɛ moc kɛ mɛc ti rɔ̱ŋ kɛn dey. Kɛ ɣöö bikɛ ko̱r kulɛ lua̱ŋ. So mɛn kulɛ di̱t ɣöö kɔn te Kuoth kɛ kɔn kɛ ŋɛɛnydan ɛmɛ. So lua̱ŋ kɔn te ŋuan. Ɛnɔ go̱o̱rɛ jɛ bia dhil tekɛ stand by bia cuɔ̱ŋ bum. Bia cuɔ̱ŋ bum. Kä bia go̱o̱rɛ gɔaa ni ɣöö bia tekɛ do̱ri cia wä päl. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn cia wä ji̱ cua kɛ ŋäth. Kɛ ɣöö yɛn nɛy ti bi te riɛk ɛn tämɛ kɛn yɛn nɛy ti ci ɣööth ji̱ ja̱a̱ŋ ti lat ti lan ka lät duɔ̱ɔ̱r guam ni wal ni ɣöö yɛn mi wee te riɛk wä tuɔɔk mi wa lat nɛy ti te dɔɔr. So bi riɛk mɔ ba bɛ cuɔl kä kɛn yɛn nɛy ti wä rɛc tɔ jɛn kual mi wee wee rɛc mɔ. So ɛn tämɛ ba riɛk mi dɔ̱ ti yɛn ji̱ rɛɛk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ba i̱ goric. Ɛnɔ go̱o̱ri jɛ strategy mɔ bia rial kɛ gɔaa mi tëë duɔ̱ɔ̱m dee yɛn gaat wee dee yɛn gaat dee kɛ ja̱ yɛn kɛ ja̱ jiɛth dee wä kui̱ yiëër kui̱ yɛn te buny thi̱n. So dee dɔ̱ŋ ŋuɛn wi̱i̱ni dee ɣɔk dee woc. Yɔ dee yɛn ko̱r cu lɔ tɛr la flexible. Dee yɛn yiëth nɛy te guic yɛn kui̱ mɛ kä thil mi lɛl inuan thil gaat kɛ nuɔk. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat nɛy tin thia̱a̱c di̱t ni in general kä South Sudan. Ɣöö kumɛ cɔl in ɛ kumɛ ci kumɛ. Kɔn ci nɛy ciöt ɣöö pal in ɣöö ja̱a̱ŋ ti ci rial rɔ̱diɛn kɛ bikɛ nuɔ̱ɔ̱r bi kɛn kɛ näk kɛ ciöt mi cɔal ɣöö kɔn kumɛ. Kɛ ɣöö yɔn ca ɣɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r pec thilɛ kumɛ la wee bɛ ɣɔw luɔ̱c jɔk. Yɔn ci na nuɔ̱ɔ̱r jiɛn wä kɛ mɛn ca lät kɛ col kä ja̱a̱ŋ bi kum ben kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ba nuɔ̱ɔ̱r ba bi lɛl kä tekɛ the same land. Question ɛmɔ thil ram dee answer kɛ yɛ. Dee raan pälɛ kɛ Asialim ba wee yɛ Salva Kiir wee yɛ ci dee mi luäŋ kɛ answer. Kɛ ɣöö mi guic kɛn tamɛ tëë thi̱n lɛr rɔɔdɛ gua̱thni diɛ run diaal tini. Kɛn ja̱a̱ŋ ti wa ɣɔ̱kiɛn pɛc ti ciɛ lɛŋ ci ɣɔ̱k ciɛ lɛŋ kɛn ben pɛc kɛ nhiam kɛn tok duɔɔr ci ɣɔ̱k ben pɛc cikɛ na näk wi̱c. Cua wee kɛ ɣaal näk naat kɛn kum wee kɛ kum mi lɛn ni mal dee ku jiɛɛn jɛn gua̱a̱n dee mal ku tuɔɔk thi̱n dee kä wee jiö biaak. Ɣɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r ti a pɛc kɛn diaal ɛn yaŋ a ci duɔth. Ba luɔc jɔk ba luɔc kɛ ca go̱r ni wä bia te mi ba lat mi bi raan duɔɔr duun ran wä ka̱n. So dee kɛ luɔc ɣɔɔkiɛn ka̱n kɛ luɔc jɔk ci ja̱a̱ŋ wä biɛt kɛ kɛ. Mɛ ci nuɔɔri jiɛn kɛ ta̱a̱ yɛ ca näk ɛ a ɣɔɔkiɛn naŋ ci kɔr ɣɔɔkiɛn luk ci wec wec jɛ ko̱ ŋäc kɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ te pɛy ɣɔk ci kɛn ɛ wä nak piny ci ɣɔɔkiɛn nööŋ. Ci kumɛ tamɛ tek ɣöö ci nuɔɔri cikɛ mi jiɛk lat. Ca ja̱a̱ŋ moc kɛ mɛc kumɛ kä bi kum ben kɛ kɛɛl la bɛ ko̱r bɛ tɛɛr jɛn. So nɔmɔ kula kumɛ ni. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kum mi wee ben la tɛɛr ɛ ko̱r cɛ bi näk ni ŋuɛ̈ni kɛ gua̱a̱ bɛ jek ɔ wecɛ bɛ jek ɔ bɛ näk mɛ gaat mɛ mɛn. Kumɛ la go̱o̱r ni criminal kua̱l a wee näk ni ciɛ man criminal diaal mɛ mɛn mɛ gaat. So kɛn question tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛn sɛr kä yɛn iri miɛth ci rɔ lɛl kui̱ mi weni ɣöö go̱o̱r yɛn miɛth. Ɛn bɛ lat yɛ bumɛn ɣöö yɛn thilɛ thuɔ̱k mi lat yɛn. Kä yɛn cia tëkdun kɛn ta̱a̱ kä ɣöö ti raan ka ability, your ability la power, human power, your capacity. So cia forgot, cia lɛl, cia par wec. You forgot all you have. Tin diaal ti tekɛ yɛ cia par wec, cia par wec ɛn wec yɛn mëëdan. Ti yɛn kä tahrir duŋ Junub Sudan kiɛ ti yɛn kä liberation South Sudan from Sudan. Kɛ ɣöö duŋ ɛ yɛn ɛ ti thi̱n. Cia dee te walɛ la bi yɛn kulɛ ben lɛt la mɛn ja̱a̱n ti la köök Salva Kiir wec yɛ mɛ wuni di̱t ti nhiamkiɛn lo̱w. Cia nɛy ti di̱t ti cäŋ lɛl näŋ raan ben raan dee tek lɛl ti kɛ gaat, ti kɛ gaat döödu kɛ gaat niɛɛku. So ci thia̱ŋ gualɛ thilɛ mi dee lɛ dual kɛ ji̱. Kä wi̱i̱ yɛn ni Salva Kiir wec yɛ, Salva Kiir ëëdan i̱ kui̱ yɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛ yɛ kɛɛl. Jɛn ɣöö cia buɔ̱mdun cia pa̱r wec. Cia pa̱r wec ɛn ɣöö mëëdan ɛ kɔn tëë dec rɔm ɛ kɔn. Dec yɛ tɛɛr ko̱r rɔm ɛ kɔn kɛ ɣöö cam ni nyin kɔn kɔn warä. Cam ni ɣɔɔ kɔn, cam ni bɛl kɔn. Cia pa̱r wec. Cia pa̱r wec ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti ci li̱w kä nuɔɔrä kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n mɛ ti mɛ tekɛ jɔɔn mɛ tamɛ ŋäc kɛ nɛ naath thi̱n i̱ mun lɔ cop. Ti ko̱lëëŋnikun. Cia pa̱r wec. Cia pa̱r wec ɛn ɣöö gua̱a̱th mi ca i̱ dap thi̱n. Cɛ dee gɔ̱a̱n ɣöö di ɣöö ben i̱ ram bi ben threat bɛ guur kɛn muɔɔr kɛ guur dɔ̱ŋ muɔɔr dɔ̱ŋ bɛ ben juɔc raar bi kulɛ ɣöö te ji̱ kac kä te dɔ̱ŋ kɛ thi̱n la te gua̱n dhi gɔw maath kɛn tecni gua̱a̱th te ɣɔk. Kua guur lɛ ben ja̱a̱riŋ cɛ kɛ gɔɔk ji̱ ruɔɔk. Cia pa̱r wec ɛn ɣöö jiɛk. Cia pa̱r wec ɛn ɣöö riɛk la bi kä la thukɛ. Ɛn ɣöö nɛ bɛ thuk cɛ kɛl bi dɔ̱ŋ bɔr te ca la̱t i̱ naath. Cia pa̱r wec, cia future life kä ɣöö cɛ kɛl gaat kɛ bikɛ wä cieŋ di mi kun naar wä lɛl kɛn lat ɛ kun ɛ gɔ̱rä bi nɛ diaal ku thi̱n kä ɣöö lat yɛn ɛ la lat ɛn ɣöö nɛ diaal ɛ kɛ ku surrender. Ɛŋu bi wä tuɔɔk nhiam? Cia pa̱r wec. So kɛn ti diaal tɔ̱ mi cia pa̱r wec jɔɔcɛ gɔaa ni ɣöö dee lar ni ɣöö ŋi̱ethdun kɛɛliw cɛ jiɛɛk. Cia thil mi car yɛn kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal ku thia̱a̱c tin tamɛ kɛ yɛn fit kä all the thing tin lat kɛ politically, tin lat kɛ physically. Riwdun kɛ generals ti deny ti te experience kä military tactics ti ŋäc naŋ köör and then out there kä bum pa̱nykiɛn. Riwdun kɛ nɛy ti bum psychologically kä fail ci ɛ gɔ̱a̱r tekɛ PhD ni, master degree ni, degree ni. Ɛ kɛn yɛn ci kul a thia̱a̱c di̱t ni mɔ ci kul dɔ̱ŋ nɛy nuɔɔr tin thil educational background mi di̱i̱t kä raan gɔ̱a̱r riwdiɛn cikɛ degree ni. Ɛ kɛn kui̱ lɛ ŋa̱c jɔw mɛ la̱t kɛ mɔ humiliation. Than educated people like you. Kä ram ci gɔ̱a̱r ɛ jɛn kɔn a ŋi̱c jɔw nɛ mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ go̱r kɛ ni wä tɛ̈ɛ̈c jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛ. Ca yɛ kulɛ leny nɛy ti kɛn gɔ̱a̱r. Ca yɛ leny nɛy ti kɛn wä dee ti kui̱ caap dee kɛ ti ti wi̱c. Ca yɛ leny nɛy ti tiɛn ti te run tɔt kɛ ci yɛn nɛy ti di̱t bä riwdun tekɛ run ŋuan. Kɛn yɛn nɛy ti kun a tiath rɛ ga̱a̱c kɔ̱ŋ kɛ yɛn wun di̱t ti ci ti ŋuan yɛn kɛ experience. Bara min education ku yɛn lɛ lɛn kɛ pain. Ala ŋi̱i̱c jek yɛn cia ti ŋuan cia kɛ experience physical. So ɛn tëë lar ni wä sorry. Duŋni wä mɛn ci nɛy bä pa̱r wec ɛlɔ̱ŋ mɛn banɛ lat kɔn wä rɛ wä nɛy ti cuanɛ kɛ pa̱r wec rɛy tëëkɛ da̱a̱n kä tekɛ history mi buŋ buŋ. Kɛ wä nɛy ti ci kɔn yar ɛlɔ̱ŋ kɛn yar ro̱l nuɔɔr mɔ. Riɛk Ga̱a̱c Kök Diaŋ ciɛ ka̱c ni mɛn ka̱c rɛy lɔɔk kɛn guam. Jiök ɛ na ruac ɛ tin cia lat kɛn diaal tin cia demand ba kɛ wä nööŋ. Cɛ mëë lat yɛ mëë dan mɛn bɛ bɛ lat. Cɛ lɛt ciɛ yɛ ni ruac kɔn jɛ cɛ lar mɛn bɛ bɛ lat kä bi duer mëë lat pan kɛn ruac. Mɛn bɛ lat bɛ bɛ lat ni ɣöö ba duel gɔ̱r nööŋ, ba duel wal nööŋ, ba car lat. Yɔ ba duel wal dɔ ba cu lat ji̱ humanitarian kɛ duel gɔ̱r bɛ cu wä kɛn ni lat kä lat ji̱ humanitarian. Has ni tɔ̱ kɛ refugee. Kɛ ɣöö jɛn kua luäk kɛ humanitarian. Humanitarian cɛ ci nyiŋ government ti facility ni government cɛ kɛ dee lat jɛn. Kɛ wi̱c mi cop mi te run diaal kä tëë kɛ resource. So la na bɛ luäk ni kɛ ŋu na cuc kɛ kɛ na refugee. Kä mi luäk ji̱ la refugee ji̱ wecdu a ji̱ refugee kɛ ci kumdu cɛ dak. Kä bi ji̱ kum bikɛ kuak tin kual luäk na humanitarian kɛ cikɛ fail to do everything. So bäkɛ bi kɛn bi lat kɛ nyikiɛn i̱ kɛn ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ, which is very false. Kac mi di̱i̱t. Inɔ ku kɛn lɛ bɛ lɛl la kɛ nyikiɛn bi kɛn bɛ introduce kɛn a bɛ nɛ mɛ lɛl cɛ kac kac ci kɛn ɛ bɛ lat pan. Ci kɛn bɛ lat wala, I mean. Kɛ ɣöö tëë nyuur ɣän ɛn. Bɛ lat ni ɣöö bä duel gɔ̱r nööŋ, bä duel kual nööŋ, ba car lat bi nɛmɛ tëënɛ. Ko ka̱ny ni ka̱ny mɛn ɣöö a ko bä bi cɛ kɛ ŋa̱t bɛ cɛ kɛ Gambɛl. Nɔmɔ jɛn ka̱c ɛ bɔr bä ɛ pak a ko bä. Ci walaya. Ci state ci ta̱a̱ Gambɛl da. Dee kä jek dikɛ ni wiɛ dikɛ ni dit ɛ Gambɛl. Kä Gambɛl i state. Mi ci kumɛ dee, ɛ kum mi thuɔk mi la thuɔk. Ci kum mi nyun nyun mi duŋ man pɛlɛn mi tekɛ Jubɛ. Mɛ ku dhal in Jubɛ kan tɛth dee lɛ ben tɛth mi guäth a Akobo ti guic kɛ ji̱ tɛɛr kɛ nuɔɔrä. So development mi wee te state ni bi develop ti ba lat ba kɔn tok ni state ni jaani. Kɛ ta̱a̱ lɛt yɛn mɛ yɛn gaat nuɔɔrä kɛn ba development kɔn nin thin bi kul wee ben kɛ kɔn. Nanɛ lɔŋ mɛn lat ɛ ga̱a̱c kɔ bɛ li̱w ɛ kɛn ni tuɔɔk mɛn ti lat tɔ̱ bi ben. Bɛ li̱w bɛ kɛ ba̱ny piny ni kɛ dɔŋ. Ka̱n kɛ ni nööŋ. Kä ti ŋuɛ̈tni thi̱n ti ci gɔ̱a̱r ti jäl kɔɔrɛ kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni lat kɛn ku kɛn a influence lat kɛn thuɔ̱k. So ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɛ ku la̱t ŋu kɛ ji̱n te run ŋuan ti bi duɔth ram mɛ ku ya̱r rɔɔdɛ kɛ ŋɛɛ jɛ ca dɔ̱a̱ŋ di̱i̱t cɛ thia̱k ɣöö bɛ retire. Cɛ ŋu puɔ̱nyɛ ti tɛɛk bɛ retire bɛ cɛ lat bi lɛl bɛ ci wi̱c nyuur gɔɔrɛ kɛ na wä thuk ya̱r. Ji̱ ram kual ya̱r kä ŋuɔ run ŋuan nhiam du ku la̱t ŋu kɛ ji̱n educated nɛɛni duɔ̱ɔ̱r. So kɛn yɛn la the foolish people yɛn ɛ ŋuɛn tin ci gɔ̱a̱r kä tekɛ introduction dan, reception dan. Kɛn yɛn dɔ̱a̱r in dit. La wut mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kɔk tin cɛ lat ci kɛn mi ben thi̱n, mi ben thi̱n, mi ben nyiŋ humanitarian ci mɛn cɛ lat. Kumɛ South Sudan mi nhɔk jɛ dee ŋa̱t dee kɛ tekɛ social service. Kɛn citizen dee kɛ tekɛ kuak luak ti la luak na, ti la luak na di ji̱ wec. Ŋuɛn ɛ bäkɛ duel wal kä Pangak bɛ waŋ rɛy nhial. Kä cäŋ bäkɛ na dee duel wal päl. Cäŋ bäkɛ na dee duel gɔr päl. Dee kɛ lɛ lat, dee kɛ yar bäkɛ lɛ destroy. I̱ ba kulɛ ben nyɔk ni kɛ lɛn. Kä cikɛ lɛn jɛn. Cɛ dee rem kɛ construction dɔ̱diɛn. So jɔc ɛ kumɛ Sudan cɛ go̱r ni wä bɛ tekɛ social service mi useful mi bi te rɛy nuɔɔrä. Ɛ jɛn ɛ kua̱c lar ɛ jɛ ci Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ni kɛn ka̱cdɛ min ka̱c tëë duel gɔ̱r mi ba nööŋ kä Akobo kɛn duel walɛ ɛmɔ ti bi ben ni kɛ tet kumɛ thilɛ jɛ ɛ kac cɛ ŋu duɔ̱ɔ̱r ben bɛ ben kɛ tet UN. Ala humanitarian bi wä jiökni humanitarian nɛy ti kɛ refugee cikɛ da̱k kɛn da̱k ci nɛn kä Junub Sudan, so go̱o̱r kɛn ɛmɛni bi humanitarian kulɛ ben kä yɛ. Kuak humanitarian kä woc kɛn kä politic diɛn. Raan la mɛn bäkɛ mi nööŋ kɛ kumɛ puny ba bɛ lat gua̱a̱ŋ mi nööŋ kɛ kumɛ bɛ gua̱a̱k jɛ bɛ nööŋ. Mɛn dɔ̱diɛn wee la raan bɛ wal bɛ ka̱c ni bɛn ka̱c i̱ thaar wee ben. Wi̱i̱ na ruëë tëë lat mëë thaar ca gɔ̱r ka agenda ni nɛy ti gɔ̱a̱r gɔ̱r kɛn bi kɛn yak na agenda ni kiɛn kä duɔl a gɔ̱r piny ni kɛ wee cieŋ kɛ lo raan duŋ jɔk bi wun thiee mëë dan cie lar dee nɛmɛ tɛɛni. Ɛŋu kan lat? La kɔn lat tëë kɔn factor tëë jak mëë ci lat kä fail bi kulɛ ben kä mɛ niw. So nɔmɔ ci raan kac nyɔk kac ji̱ community kä la dualɛ. Ca raan ben thiec kɛ bendɛ bɛ ci ɣööŋ ni yio̱w nhiam bi duun nath köök ɣaa ɣaa ca thuɔ̱k lɛ lat go̱rɛ ni yio̱w kɛ thil ɣaac. Yio̱w ti nak na ji̱ kä thil thuɔ̱k mi lat kɛ thi̱n. Bik yuth thuk bä ni ŋäc cäŋ cam yɛn kɛ kɛ bia nyuur bɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn bɛ min go̱r picture bɛ min go̱r yio̱w bɛ picture wun bɛ naŋ ni wun nɛy ti ji̱ Akobo cikɛ nyuur ci kɛn peace ci kɛn nhɔk. An tämɛ thil mi la rɛk cikɛ a nɛ kɔn ji̱n Salva Kiir Mayardit cikɛ a nɛ kɔn simple ba cu ɛ jɛ lar ba cu jɛ ɣä ku nyuur wi̱i̱ kɔn. Kɛ jɛn ɛ go̱r kɛn ɣöö nɛɛku cikɛ dee te raar kä jɛn ji̱ ram kul tekä ŋa̱t kä la governor. Ɛ jɛn ben go̱r ci ɣöö tëë ben nöŋ yɛ. But cɛ dee ben go̱r la lɛr yɛ ɛn go̱r ni ɣöö ba kɔn thur kɛɛl ba thur run naŋ ba ŋa̱c ɛn ɣöö cia mal lɛl bɛ ben tuɔl ba ŋa̱c cia nyuur. So bɛ jɔɔc bi kɔm ni kul ɣöö gɔaa gɔaa mi cɛ dee mi lat yɛ kɛ language mɔ dee bɛ lat yɛ ni kɛn. False motivation dee yɛ motivate falsely kɛ ka̱a̱cni. Bä nɛmɛ nööŋ, bä nɛmɛ nööŋ, ba nɛmɛ lɛl nä kɔn ci wecdan jiääk kä ca kɔn leny kɛ development nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy leny kɛ development ka̱a̱cni. Wec South Sudan dee mɛ develop. Te Salva Kiir kuäärä kööb yɛn ka lät ɛn tharac ni bi Salva Kiir ben däk rɛy nhial bɛ dup bikɛ jiääk cɛ go̱r ni wä bi kui̱ nuɔ̱ɔ̱r te mi gɔaa dee ti thi̱n. Jɛ ni kuɔl däk duel wal tekɛ MSF kä Fangak, MSF in di̱i̱t. Däk ɛn ni kɛ wä tëë kui̱ nuɔɔrä. Duŋ ja̱a̱ŋ, duŋ bäk ni ja̱a̱ŋ tëë mi lo̱k ja̱a̱ŋ dee duel wal gɔl cɛ dee bäk. Ɛn dee la diɛn wä kɔn canɛ think positively. So ji̱ raan mi thuɔk gɔ̱a̱r kä ba wɛ nɛn ni ji̱ la lät ni useless thing la ba yɛ guic ram baŋ. Mi ci mɛn nɛ community dun ci guic. So ji̱n useless. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mɛn ku kɔn lɛ gɔ̱r ŋu. Gɔr kɔn i̱ ban rɔ gaŋ individually. Kä bi community bi right bi protect. So mi lät community ni duer bi dhil lar ni wä na lät jɛn ɛmɛ duer. Thil ram dee mi nɛn kä ji̱ ŋa̱t mi bi dee bi lar kä kɔn gaat nuɔɔrɛ ti te mi ŋäc ŋuak dee bi lar bɛ bi lar nhiam nuɔɔrɛ mi lät jɛn yɛn nuɔɔrɛ duer. Kɛ mi ca thiec kɛ reason, cɛ wi̱i̱ a tëë kɛ reason. Mi ca wä jiö dee duer kua ɣöö lɛl kɔn lar election lat kɛ ba kuäär lɛ guɛl kɛ i̱ gua̱a̱r ɛ wä kɛ i̱ kɛn tëë kua̱r ɛ wä kɛn ja̱a̱ŋ. Daa duer ɛn ɣöö dee kɔn kuäär lɛ jek kua duer ɛn ɣöö dee election lat kä country. So thilɛ response cɛ dee luäŋ kɛ ɛn sɛ. You know. Ɛ jɛn ku kɛ la jiɛk ni ji̱ kuäär ɛ maybe ci bi rɔn bi rɔ bin yor cɛ ŋee tëë ku ŋa̱t attack mɛn cɔal Duŋdi̱i̱t Media kɛ kui̱ wur ɣal Tut Kɛw Gatluak. Ɛ jɛ lat ɛ ku kɛn lɛ lat ba ram mi guic kɛ dɔɔr la pek mi ɛ lar mi dee pɛl ji̱ nath ɛn ca lar nyam ti nyam la ruac ɛn guam. Ruac di cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ riɛt kɛl mi ɛ lar ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Nyam comedian ɛlɔ̱ŋ mi la cap ɛlɛ. Cɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti te bɔr in di̱t tin te ti buɔ̱m buɔ̱m ɛ kɛn ku la pɛl ɛ kɛn ji̱ social media bi raan pɛl la ɣöö. Lɛt i̱ kudun la compete na gua̱n dui̱r ɛmɛn kulɛ la tɔ̱ mi ti buar bi kulɛ cuɔl rɔ piny kudun la wee piöth ji̱ nath. Ɛ jɛn cɛ ni kɛ ŋa̱t ɛmɔ ca ci bɛ rɔn ja wee piöth ji̱ nath wee i̱ wer kuänh ŋa̱t wer kuänh wut social media wee kuänh thi̱n. Kä lɛt kɛn duer. Ɛ wut ya Riɛk Ga̱a̱c Kɔk, wut mi cɔal i̱, wut cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɔ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c, wut cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth, wut cɔal Tut Kɛw Gatluak kɛn i̱ tɔ̱ kɔk kɛn kɔn thil thuɔ̱k mi lɛt kɛn. Cieŋ kɛl bia ɛn mɛ lät yɛn mɛ bi raan a ŋäc yɛn ɣöö mëëdan cä mi jiääk la̱t lɔ. Cäŋ ci dɔ̱ŋ kɛ ɣöö wa gat ɣöö ɣer ji̱ nath ba kueth ji̱ nath ji̱ conference ba jiök guur mëë ci na kɔn lɛl di ɣöö ben tëë campaign lät i̱ duŋ nuɔɔr jek wer kä ja̱a̱ŋ tëë tekɛ kɛɛl guur bi kɛn ɣöö ka̱m kɔm. So bi wä gat ɣöö ben kä ji̱ wee ben thiec bi bɛc di jek alɔŋ ji̱ ram. Te raan wee piöth kueth ɛ nuɔɔrä. I̱ ca duer la̱t ca na näk Riɛk Macar ca ŋu lɛl ca ŋu lɛl lät ɛ ka̱a̱c in te thil luɔɔni. Kä nak ni kɔn ja̱a̱ŋ kä kɔn nuɔɔrɛ wa cua bä kuäärkɛ. Kuäärkɛ kɛn i̱ kɔn jek. Ɛ kac. Ɛ cäŋ i̱ li̱w Riɛk Macar tämɛ cua car dɔ di ruac kuäärä päl dee nuɔɔrɛ ŋot lat kɛnɛ. Nuɔɔrɛ pi̱th in tämɛ dee ŋot lat kɛnɛ dee raan kac dɔɔr nyɔk göörɛ kuäär ma dee ŋɔaŋ ma bä ŋɔaŋ ba jek. Ca päl ba ca päl kui̱ Riɛk Macar. A lat yɛ gɔaa bä wä lɔcdun in ila bä bi mi pieth ci mɛn ca lar nyam. Ji̱ bɔr dit dit te bɔr dit. Tha̱a̱ŋdun kɛ car min dhiaal luɔ̱ɔ̱m mi nɛ diaal tekɛ cɔw ri cop wɛl te wi̱c. Bi raan ben ben nam kueth in guam kueth in nuɔɔr ti lɛ thuɔ̱k. I̱ köö ci naar dee gaŋ kɛ kac. Ti bɔr dit ti jiäk ti ci yar la cäŋ nyaar ca dee kuɛn ram mi ŋäc ŋɔak. Köö dee guic ɛn ɣöö bɛ wä jiɛl wun kɛ jɛn buar in di̱i̱t kä nuɔɔr ɛn ɣöö jiɛn kä cɔw mɛ buɔ̱k ram. Kä bi ben ɣöö pieth la kueth cup ni ɣöö kueth in a. So ci logic lueek rɔɔdun yɛn mɛn tin kueth na tin kueth na nuɔɔr kä social media nuɔɔr lat thuɔ̱k ti. Thuɔ̱k mɛ ca päl kä ca bi luɔ̱ŋ ro̱o̱th kɛ kac. Cäŋ mɛ nɛy tɔt thi̱n nɛy tɔt a bikɛ thi̱n ba diaal kuny bi pɛl nyɔk. Mɛ bɛ ŋɔaŋ bi ja̱a̱ŋ ŋɔaŋ bi Kuoth kɛ töl bi na lɛɛt bia ku lɔ ŋa̱c in wä mëë lat kɛ mëë dan ɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k ci ji̱ kɛ a pɛl. Kä ca ku ci Kuoth a nhɔk duɔp jɛ piny a bɛ lɛɛl ɛ bɛ gɔaa. Bi thuɔ̱k ni yiëëkun kɛnɛ ruany ka̱ny ni lät yɛn wä tɔ. So ci bi rɔɔn bɛ bi lat ni baŋ. Ca muc ni yio̱w Tut Kɛw Gatluak wer kɛn ma ji̱n ti kɛ jɔw la jɔw la liɛŋ a nɛy ti ŋuan kɛ ti follower ti ŋuan. Ja̱ŋ yio̱w ti kɛ kueth ni ŋa̱t Duŋdi̱t Media mɛ kɛ lat thuɔ̱k ti kɛ ti lät ɛn tɛ ti bi nɛy ja̱ bi nɛy pɛl lat ni jɛ bɛ na mobilize. Wer däk mobilization diɛn. Kön ti lat ti kä social media ti kɛn tin ku gaat la yar kɛ Jubɛ tin kui̱ la nyoth thilɛ kɛ na ti nhɔk nyiŋkiɛn kɛn kön la kɛn wiak kɛc Salva Kiir nhɔk Nuɛr diaal nɛy. Ɛn ɣöö yɔn ya kɔn kulɛ bi nɛn la rual kɔn social media bɛ kulɛ jɛ wa kä ma ŋuɔ̱n na ruac ŋu ci nɛy ruac ti cikɛ silent kueth kɛn kumɛ kä kueth kɛn puɔ̱nydu. Kɛn nɔmɔ jɛn kual lo̱k ɔ nɛy ti kual a ɣöö kɔn ba kɔn kulɛ ram ni ram ci yɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ kä aŋ kɛn ŋu ba bɛ lɛl yi na ɣöö kueth ni kɛ. Bɛ na bɛ pɛl ŋua kueth ni ɣɔr. Kɔn tɛmɛ kua kɔn näk guänh diaal lɛ la duŋ kuäär mɛmɛ. Mi kua yɛ kam example kɛl kua lar kua kɔn näk ŋa̱t kɛ ŋa̱t. Mɛ lɛl kɔn näk ɛ bɛrɛ lɛ la duŋ kuäär. Tëë kuäär Gambɛl go̱o̱r kɔn kuäär Gambɛl yan ɛ pal bɛrɛ a kam kɛ ca kam kɛ tekɛ kua da̱rɛ wä tekɛ ti yir luay. Ci ciek ci ŋa̱t wä. Ci wä mɔt jul mëë näk na mëë thaar cɛ wä. Ca nyɔk guäl ciek mi bar mi raandiɛn. Kä ŋuɔ̱t näk kɛ na. Lɛ la duŋ kuäärä ka rial ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kä bathkɛ. Kam wi̱i̱ in da̱rä wä tɔ̱. Mi dee ram mi pɛl dee ya la dee ti Riɛk Macar tɛ nɛ näk kɛ na. Ɛ cäŋ Riɛk Macar li̱w in tämɛ dee ŋuɔ̱t nak ji̱. Pal kɛ ni kɛ ɣöö kam lɛ bia Nuäär kulɛ gaŋ piny ba kulɛ ɣöö thuɔ̱k na lɛm lɛm ba ram kɛ luak. Ma bi na rɔ riɛt yɛ mi na thuk ni la thuɔ̱k. So ɛ kac in lundun. Thilɛ thuɔ̱k mi lät yɛn. Ɛ ɛn dee lat yɛn gaat Nuɔɔrä. Especially yɛn ŋuɛ̈ni ti cia ti. So go̱o̱rɛ jɛ gɔaa rɔ banɛ car. Ala pɛn ɛmɛ, pɛn ɛmɛ. So mi ci cak yath piny ci yath kä bok. A ci dhur ci ka̱m raar. So cär kɛ ɣöö ɛn mëëdan mëë gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r ni ŋu. Ti rɔ jɛ nɔmɔ gɔaa. Ɛ kua gɔ̱a̱r ɣöö ben ben lim lim ni na kua gɔ̱a̱r la ɣöö ben ram mi independent mi bi rɔ lat kɛ la ɛn kä rɔadɛ kä bä cuɔ̱ɔ̱n bɛ ŋa̱c. Bi kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy te mi ti ɛ kumɛ Junub Sudan ɛ ji̱ lim ta̱mɛ kua ti kɛ jɛn pɛn mëëdan i̱ lät i̱ bi rɔɔdu lät ɛ mi la mi ji̱ independent kɛ jɛ kä bi lät rɔɔdu kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu gam bi mɛn guic mi ɛ thuɔ̱k. Ɛ nyɔk kuënɛ kɛ civic. Kuënɛ kɛ civic, kuɛnɛ civic ɛlɔ̱ŋ kä unit 3 ɛ la equality. Kuɛnɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bia ŋa̱c bia kulɛ pa̱a̱r kɛ kumɛ South Sudan. Mi te equality mi lätdɛ. Yɛn kar cuanɛ ŋa̱r kärɔ. Cuanɛ ŋa̱r kärɔ. Ɛn la lɔcda jath ɛlɔ̱ŋ mɛ ram mi gɔ̱r nɛn ɔ bɛ bi ruac ni kɛ thok liŋ liŋ mi piöör ko ja̱ŋ lɛ thäk bɛ lu. Ja̱ŋ mi bi na bɛ näk mi nuɔɔr. I̱ ŋɛɛ thok. Ɛn a guiy la cärɛ ni kɛ cɛn dee moc ciöt kä public ɛ kueth mi jiääk. Ram mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɔɔc ɛmɛn cɛ la̱t kɛn ɛ liŋ. Kä jɛn i̱ kual kɛt, wut i̱ cɔal ŋa̱t ɛmɛ, wut i̱ cɔal i̱ Kilany Gatkeek. Kilany Gatkeek nhɔkä di̱i̱t kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ cɛ wee dɔm mɔl gɔaa cɛ rɛ ni raan dee gɔ̱a̱r a bɛ wä ni kä PhD. Nyoth ni ɣöö tëë ram dee gɔ̱a̱r a bɛ wä ni kä PhD kä ŋiɛth ni mɛ muul kui̱c ɛmɛn cɛ gɔ̱a̱r dee bɛ ŋot bä Kuran jɔɔr ram kɛn gɔ̱a̱r a bɛ kap kɛ jɔkdɛ. Cɛ mɛ kap kɛ Salva Kiir PhD ni tɔ. Ti gɔ̱a̱r ci te ni kɛ PhD kap kɛn Salva Kiir jɔkdiɛn. Mi kɛn gɔ̱a̱r. So cär kɛ dee mɔl te lat kɛ Kilany Gatkeek. Mɛn ban lat ɣöö mi ci raar ɔ titleize ɛn ɣöö bi Nuɔɔr luäk ci bi ŋɔaŋ. Cɛ bi nɛy diaal raar diɛn ruac kui̱ Nuɔɔrä kä ɣöö bia Nuɔɔr bia luäk. So kɛɛl kɛ nɛy diaal ɛn cɛ mɛn te wut yali, te mamdan mual diaal kɛn mɛn diaal la pal. So wut yali Dɛn Tuaŋ. Wut i̱ cɔal i̱ Galura. Kɛ wut i̱ cɔal i̱ Galua Buɔ̱m Pal. Kɛ gat tɔr yɔal Macäŋ, mɛn gat ŋuɛt. Ci ɛ wut bä, kɛn kɔn wun te tiɛn. But lan ɛn dee cɔl kɛ mɛ ya raar cɔl wut di. Dɔ̱ dee dɔ̱ dɔ̱k. Ɛnɔ. So cuanɛ rɔ̱dan päl jɔɔr, kä cuanɛ ruacdan cuanɛ päl. Thilɛ disappointment. Banɛ ruac ni ciaŋ. Boydan mɛ gɔaa, jɛn yɛr na juk. Yɔ mi kɛn ka yuak ka in ɣɔr diaal yɛ control ba kɔn nɛn ŋot kɔn ruac kɔn kan kɔn control kɛn kɔn nhɔk. So bɛ ŋot tekɛ ji̱ cikɛ bi niɛn kɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ ŋot duɔcɛ ya lɛl nɛ diaal na ruac palkɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kɔn can rɔ com. Kä yɛn nɛy tin gɔ̱a̱r tin ci gɔ̱a̱r. So raan la nyuur bi ŋa̱c ɛn ɣöö gɔ̱a̱r gɔ̱r ni ŋu. So cu guic dɔ̱ gɔ̱r ni yio̱w i̱ ba yio̱w jek i̱ pek ti gua̱a̱ yio̱w jek thi̱n ɛn jek yio̱w gua̱a̱ mi jiɛɛk dee ti thi̱n. So mi ca i̱ nɛn ta̱mɛ ji̱ ram mi gɔ̱r. Ala ti gua̱a̱ jiɛɛk mi lɛl kui̱ ni peth thal kɛn ŋa̱t ni dee duɔ̱p dee i̱ guic la yɔ̱ŋ. Kä jɛn pɛr kɛ lat Junub Sudan kɛ ji̱ ram mi gɔ̱r mi kul wä nyuur gɔ̱a̱ thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Kuay la jiɛ wä näk ci muɔr bi wä kä mëëdan gɔ̱r jɛ kɛ bi rɔ bi lät kä. Bi nyuur la ŋi̱i̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ mi a jiɔ nɛ mɛ lɛl ɛn bi lar i̱ ci latdä tin ca ka̱m mi latdu guideline du jɛn bi latdu. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä bia ŋa̱c. Ɛn ni nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ. Bia te mal, bye bye.